times a day. Tres veces al día. God will put you in the zero. Dios te va a poner en el cero. Three times a day. Tres veces al día. God shall destroy your ego. Dios va a destruir vuestro ego. Pretty good, right? Bastante bien, ¿verdad? This has been happening since the day you were born. Esto ha estado sucediendo desde el día que nacisteis. Three times a day. Tres veces al día. Has been bringing you to zero. Que te ha traído al cero. And some days you thought it meant God hates me, God is my enemy, God has abandoned me. Algunas veces es como Dios me ha abandonado, se ha olvidado de mí, me ha dejado a un lado. I'm worthless. No valgo nada. It's hopeless, there's no chance. No tengo esperanza, no hay posibilidades. Some days you got into the victim. A veces caes en un estado de víctima. Some days you are angry. A veces estás enfadado. And you hated God. Y tú odias a Dios. And it goes on. Y así sigue. God does not give up on you. Dios no renuncia de ti. Greatest blessing God gives you is three times a day bring you to zero. La más grande bendición de Dios es que te trae a cero tres veces al día. Have you heard of the three gunas? And Raja. ¿Has oído de las tres gunas y Raja? Sattva. Raja, Taman, Sattva. You've heard of the three deities, the three sons of God. ¿Habéis oído de las tres divinidades, hijos de Dios, Brahma, Vishnu and Shiva? Brahma, Vishnu, Shiva. As we say, G-O-D, generate, organize, destroy. Así como hablamos de G-O-D, generador, organizador, destructor. Before we had this yogic language for it, thousands of years ago. Antes de que tuviéramos este lenguaje yógico, años atrás, people were just watching the wave on the lake and the ocean. La gente solamente observaba las olas en el océano. And they saw that the wave was rising. Y ellos observaron que la ola se elevaba. Continuamente. And breaking. Y se rompía. And that's it. That explains everything. Y esto ya está, esto es lo que lo explica todo.
And the beginning is a zero. Al principio es el cero. Something rises up from the zero. Algo se eleva desde el cero. It goes on for a while. Sigue adelante por un tiempo. And it breaks. Y se rompe. Back to zero. De vuelta al cero. This was before any deities, Brahma, Vishnu, Shiva, gunas, and all this Radha, Tamas, before any of that, simple observation. Antes de esas deidades, Vishnu, la Shiva, etc., antes de todo esto, simplemente estaba ahí, simple observación. It had nothing to do with any religion, any ritual. Nada que ver con ninguna religión, con ningún ritual. Form rises. La forma surge. Continues for a while. Continúa por un tiempo. Certain changes of form on the way. Ciertos cambios en la forma durante el camino. And the form breaks. Y la forma se rompe. It's remarkably elementary. Es especialmente, fundamentalmente simple, elementario. And water is like a mirror. El agua es como un espejo. So that's it. This is a perfect reflection of our life. Y ya está, es una reflexión perfecta de nuestra vida. Independent, before anybody came along, Jesus with his stories and the Guru with his poetry and the yogis with all their technologies. Ganz unabhängig von Esto era antes incluso de cualquier tipo de religión, de que Jesús viniera con sus historias, de que el gurú viniera con su poesía o con la técnica, antes de todo eso. Sencilla observación. Desde el cero. La vida surge a una forma, continúa y regresa al cero. Before we had hundreds of names of God. Antes teníamos cientos de nombres de Dios. And even now, with such an elaboration of spirituality and religion, it doesn't change anything. Incluso ahora, con tanta elaboración de la espiritualidad, y en realidad no cambia nada. Deeply meditate on this. Medita profundamente en esto. Life arises. La vida surge. Continues for a short while. Continúa durante un tiempo. And falls again into zero. Y cae de nuevo al cero. Three times a day. Tres veces al día. You get
an extraordinary chance. Tienes unas posibilidades extraordinarias. To hit the zero in full consciousness. De golpear al cero en plena conciencia. Normally you go to the zero with some reaction. Normalmente llegamos al cero con ciertas reacciones. You're not prepared for it. No estás preparado para ello. You were not planning it. No lo estabas planeando. Have you done that today? Have you written into your plan? 12 o'clock today I'll do zero, and then 3 o'clock in the afternoon, and then again at 7 o'clock. Did you write it in your plan? No. ¿Lo tienes escrito en tu plan que vas a golpear ese cero a las 12, a las 3 o a las 6 de la tarde? ¿Lo tenías escrito en tu plan? No. It's not on your schedule, is it? No está en tu plan del día, ¿verdad? I have an appointment with zero. Tengo una cita con el cero. Three times today. Tres veces al día. You spend your whole, you don't realize it, you spend your whole life trying to solve this problem, how to avoid meeting zero today. Tú no te das cuenta, pero has tratado durante toda la vida de evitar ese encuentro con el cero. And you spent, because you still met the zero, or even if you try to avoid it. Porque te encontraste con el cero incluso intentando evitarlo. So you've also established a whole theories, libraries full of theories of what this is all about. Elaboraste toda una biblioteca de teorías sobre ello. And you've got a long list of subconscious B plan for in case the zero hits you. Y elaboraste subconscientemente unos planes B por si acaso te encontraras de nuevo con el cero. And you've got a long list of theories to explain it. It's because of this, it's because of that, it's because I did that wrong, it's because he did that to me, because she's in this, and on and on and on. Elaboraste toda una lista de explicaciones de por qué este me hizo esto, esto yo le hice lo otro y de explicaciones sobre si esto es correcto o no, etc. And it can happen so quickly that you don't notice it. Y puede haber sucedido tan rápidamente que ni siquiera te hayas dado cuenta. Consciously, you don't know it hit you, but it hit you. Conscientemente no lo sabes que te golpeó, pero sí te golpeó. But in the subconscious, you know. Pero en el subconsciente lo sabes. And your consciousness, you couldn't confront it, understand it. En tu consciencia no pudiste confrontarlo. So, I don't know the measure, but probably over 70% of your life is just is like dancing around this zero, these three zero moments. Por lo general, el 70% de vuestra vida te pasas danzando alrededor de estos tres momentos de llegar al cero. We don't want to
touch that zero consciously today, because we know zero is zero, and there's no guarantee you get out of it. Wir wollen diese Null heute nicht bewusst berühren, denn wir wissen, dass die Null ist die Null und es gibt keine Garantie, danach wieder aufzustehen. No queremos tocar conscientemente ese cero porque sabemos que el cero es cero y no nos da garantía que podamos salir de él. So we ride the wave and then we want to jump on to the next wave and jump on to the next wave and never experience crash. Also reiten wir auf der Welle und wollen dann auf die nächste springen und auf die nächste und auf die nächste und vermeiden einfach diesen Zusammenstoß, Bruch zu erleben. Por tanto, cabalgamos sobre una ola y queremos saltar a la siguiente ola y a la otra, de forma que nunca experimentemos esa caída, esa rotura. Each wave is a different form. Jede Welle ist eine andere Form. Cada ola es una forma distinta. Oh, I'm doing really well today. Everything's going great. Oh, qué bien lo he hecho hoy. Todo está súper bien. Oh, I'm having a bad day. Oh, qué mal día tengo hoy. That's not a zero, that's just another wave. Eso no es un cero, eso es simplemente otra ola. Your subconscious will keep throwing up another wave, another wave, another wave. Don't go in the ocean, don't go in the zero, no, no. Another wave, another wave. Jump this one, ride this one. Dein Unterbewusstsein wird kontinuierlich eine neue Welle nach oben schicken und dir sagen, nein, nein, spring da nicht rein in die neue, hier, noch eine Welle, noch eine Welle, reicht die oder die. Tu subconsciente va a querer constantemente hacerte saltar de una ola a la otra y a la siguiente y a la otra y nunca caer al cero. All day long. Durante todo el día.